Saludos y un agradecimiento a toda la banda que está aquí, un jueves en la noche, valiendo verga con nosotros, nos estamos cotorreando, vamos a pasarla bien, eso se llama Poseídos. Antes de empezar esta rola, quiero que por favor demos un fuerte aplauso para Pinche Luis en el que hacer semana ayer. Esta brujería, máximo respeto, un poco carnal y se apoyó bastante. Esta canción se llama Rey de la Escoria, hasta donde está mi compadre. Tenemos un problema aquí con el marco.
Guatemala un poco. Ok, banda, estos reyes de la historia, que ahora estamos acá acompañando, espero que no me traen, ¿ok? Disfruten, cabrones. chido porque vas hasta el final. Todo se llama tanto poder. Ya, pues.
Disfruten este producto, cuidado. Este flow es rabalero. Vamos a tocarlos. Bájale tantito al lápiz abajo, tantito al lápiz. Ahora. Ahí está. Una chela, nada, no mames. Somos 5. Somos 5.
Quiero agradecer a mi carnal Alexa por hacer este pedo. A todos los demás. Los demás canales. Playa de la G, Luis Bax, toda la banda acá presente. Muchas gracias. Mario Monserrat. Y todos los que están aquí acompañándonos. Les agradezco de corazón. Todos los muertos. Pues no son uno de nuestros huevos, de los hijos que queremos que son. Entonces, les agradecemos que estén aquí con nosotros. ¡Ya toca la voz, chingada! Pues todos los grifos. ¡A la voz! Eso no para qué, les vale uno nomás. El padrito aquí. Pero no, se llama incendiarios. Se llama escenario.
sinceramente a la prueba. Ahora vamos a la voz.
el hate, douchebags y todo eso que se te por acá. Nosotros fuimos, somos y seremos. Somos nuestros. No se llama, no se los damos el 9 de agosto, se llama Hasta Calmarnos.